An in Japan, sige po, jaketan ko po kayo. Maraming salamat po. Hello, Baby Carla, shout out. Pwede pa jacket. Opo, Tita An in Japan, may jacket na po kayo. Salamat po. Ma'am Maria Carmila Balien, salamat po. Hi, Carla Bells, pa jacket. Sige po, jaketan ko po kayo. Yan, may jacket na po kayo. Salamat po. Ma'am Locely Pinesi. Sige po, jaketan ko po kayo. Salamat po. Hi, hello, Carl. Yan. Hello, Carla, watching from California. Shout out po sa mga sa mga taga California. Hello po sa mga nasa California. Anong oras na po dyan sa inyo po? Salamat po, Tita Jenny. Tita Jenny, stay strong. Thank you so much po, Tita. Kila Tita Connie. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po. Marcel, salamat po. Thank you so much po. Ma'am Bianca Dolce, salamat po. Yes, Baby Carla, ignore the... Yan. Thank you so much po, Sir Ronaldo. Salamat po. Nanaycon de los Reyes, salamat po. Ma'am Shiyang, salamat po. Jomcar Matatag, Jomcar 18, always here, nak. We love you both. Salamat po, Ma'am Shiyang. Salamat po sa mga tita sa Team Jomcar 18. Wala. No. Tanggalan ko ng jacket dito. Salamat po, Tito Andy. Padayon at nandito lang si Tito Andy. Walang bibitaw. Salamat po, Tito Andy. Thank you so much po. Tita Esther Okefe, salamat po. Hi, Bebe Carla. Stay strong lang kayo ni Papa Joms. We love you both. Jomcar ako hanggang dulo. God bless you both. Always. Salamat po, Tita Esther. Salamat po. Tita Mayan, I'm so proud of you. That's the best behavior. Art of Bedma, we love you both. Ay. And Jomar, shout out Jomcar 18 Hong Kong. Hello po sa mga tita sa Jomcar 18 Hong Kong, sa mga yan po, sa mga supporters po ng Team Kalingap sa Hong Kong, ng Jomcar. Maraming salamat po sa support. Sa mga titas po, maraming salamat po parati. God bless po, titas. Salamat po. Wait lang po. Shoutout po, Sir Joel Moral. Hello po. Shoutout po, Atilin 18. Love namin kayo ni Papa James, Bebe Carla. Huwag pansinin ang mga basher. Ma'am Maria Elena. Hayun, God bless. Salamat po. Thanks po. Ma'am Aurora Ontolan. Salamat po. Sir Ronaldo Dionisio. Salamat po. Pa-jacket, Bebe Carla. Sige po, jaketan ko po kayo. Okay, wait lang po. Yan. Salamat po. Maraming salamat po. Tita supporters po ng Team Kalingap sa Baguio. Maraming salamat po. Ayan. Saan po ba ito galing? Sa Kegs or sa Etsy. Maraming salamat po dito sa wood calendar. Ayan. Sobrang ganda po ay. Nilagay ko po itong anong date ngayon. Yan. Possibly. November 21, Thursday. Kit po ay Jomcar Philippines. Ay! Nahulog. Salamat po. Sorry po. Yan po, may basher po ako ay. Kailan po yan? Mga dump account naman po yan ay. Grabe naman po yan. Ba't naman po nang babash? Kailan po yan? Ipag-pray namin basher mo, Bebe. Team Kamote, Team Azur. Saan pa po? Sa Carla Solid supporters. Maraming salamat po. Opo, mag-end na po ako. Salamat po.
God bless po. Love you po. Salamat po sa mga titas. Yan po, sleep na po tayo. Hayaan po natin po yung mga negative people out there. Okay lang po yan. God bless po. Kapun ka. I love you po. Salamat po, titas. Bye-bye po. Love you po.